kutsun sind endaga kaasa mõtisklema natuke sellisel huvitaval elulisel teemal, mis puudutab meid tõepoolest kõiki, milleks on armastus. Loomulikult on see nii suur teema, et seda ei saagi ühe korraga või võib-olla isegi ühe eluga, ühe sajandiga lõplikult ära kirjeldada ja tunnetada, aga me võime siiski teha proovi ja vaadata, äkki saame seda sama mõistet ja seda kogemust enda elus suurendada, vaadates seda mitme erineva nurga alt. Kui me räägime armastusest, siis siin kultuuriruumis enamasti mõeldakse selle all meeldimise tunnet. Et kui mulle midagi meeldib, siis ma armastan ja kui mulle midagi ei meeldi, siis ma ei armasta. Aga võib-olla on sellel veelgi sügavamaid tahkusid. Kui me mõtleme näiteks armastuse kui emotsiooni peale, siis see emotsioon iseenesest ei ole midagi muud kui ära tundmine. Me tegelikult tunneme ära selle, mis on meie tõeline olemus ja enamasti see meile meeldib. Kuna see maailm on kõik vibratsiooniline, me kogeme erinevaid sagedusi. Ehk siis kui me tunneme ära tõe, me tunneme ära selle, mis on meiega kooskõlas, siis me kogeme sellist avardumist, avanemist ja head kerguse tunnet. Ehk siis me ei ole stressis, ei lähe pingesse, vaid vastupidi see kogemus just kui avab meid ja tekitab sellise vaba voodunde. Kui aga midagi ei ole meiega kooskõlas, siis see kogemus võib endaga kaasa tuua selle, et me lausa füüsilisel tasandil kogeme kokkutõmbumist, stressi, pinget, ka hingamine võib muutuda teistsuguseks. Kui rahulik inimene hingab rahulikus rütmis ja tunneb ennast hästi, hingamine on sügav ja rahulik ja keha on lõdvestunud, siis on inimesel lihtsam kogeda meeldivat heaolu tunnet. Kui aga hingamine muutub väga lühikeseks, väga katkendlikuks, võib-olla ka palju kiiremaks, siis ka meie aju võnke sagedus koos meie hingamisega muutub selliselt, et inimene hakkab kogema rohkem stressi või pinget. Siis meie hingamise rütm hakkab suuresti ära määrama seda, ka kui mõnusalt me ennast tunneme. Et see toimib siis mõlemat pidi, et kui me tunneme ennast halvasti, muutub hingamine katkendlikumaks, lühemaks, ei ole nii sügav. Ja kui me ka teadlikult oma hingamise toome rahulikumale tasandile, siis meil on lihtsam kogeda lõdvestumist ja see läbi ka häid emotsioone. Aga ka iidsed veedad, vanad käsikirjad, mis meile on säilinud, räägivad sellest, et armastus ei ole pelgalt lihtsalt üks tunne, mida me aegalt tunneme, kui meil on mõnus olla, vaid armastus ongi meie tõeline olek. Ehk siis kõik, mis me olemas oleme, pärineme sellest samast armastuse olekust, armastuse vibratsioonist. Öeldakse ka, et kõik meie elementid, mis on siis tuli, õhk, maa ja vesi, kõik pärinevad sellest ühest ja samast substantsist, milleks on siis avarus ehk armastus. Mõni ütleb selle kohta ka reiki, ehk siis terviklikkuse energia. Mõni nimetab seda nimetusega jooga ehk ühinenud olek, kus meie keha, meel ja vaim kõik on harmoonias ja kooskõlas. Ehk siis heal lapsel mitu nime. Võib-olla tänu sellele, et me oma mõistusega oleme sildistanud erinevad kogemused, on meil oma sees olnud raske näha tegelikult, et need erinevad nimetused räägivad tegelikult kõik ühest ja sellest samast. Et kas või kui me räägime reikist, siis reikist räägitakse palju kui tervendamist meetodist, aga tegelikult see ei ole midagi muud kui meie igapäeva eluline elustiil, see, mil moel me elame,
kui me elame armastuse energias ja suudame läbi oma keha suunata heasoovlikkust, heatahtlikkust ja olla kohal selles kogemuses, siis see ongi reiki, siis see ongi terviklikkus ise. Nii et ma soovitan selliste mõistete üle järele mõelda ja miks mitte ka lugeda või uurida või veelgi parem oma meditatsioonis neid kogemusi järele vaadata. Sest et just nimelt meditatsiooni seisundis, rahu seisundis hakkavad kõik need samad mõisted, need oskused meile kogemusena ennast ilmutama. Et selline igapäevane aeg ise endaga, on see siis 10 minutit, 20 minutit, tund aega, kuidas kellelgi võimalust on võtta aega ise endale, kogedes ise ennast, tuues tähelepanu täielikult ise enda sisse tagasi, hakkame me kogema järjest rohkem seda, kes me ise oleme, milleks ongi puhas armastus, puhas õndsus. Mina olen tänaseks päevaks mediteerinud igapäevaselt rohkem kui 10 aastat, võib-olla isegi kui 12 aastat praeguseks. Ja ma ausuna ütlen seda, et see on kõige parem kingitus, mis ma endale oma elus teinud olen, sest et seda ei ole võimalik vahetada mitte millegi vastu. Me võime vaadata filme, saada naudingut kultuurist, me võime lugeda erinevaid raamatuid või käia vahvatel seanssidel või kogeda armatsemist täiesti joovastaval taevalikul tasemel, aga ometigi see sama oskus ise enda seest see nauding, see õndsus leida, mis tahes elu hetkel, see kaalub kõik üles, sest meil ei ole vaja neid väliseid objekte või oma isude täitmiseks midagi muud peale ise enda. Et siis tõesti armastuse kogemine on rahu kogemine minu enda sees, nagu mina olen seda tajunud. Ja tõesti need iidsed käsikirjad seda ka selgelt kinnitavad. Ja kui me vaatame ka selle mõiste teaduslikku aspekti, mis on siis armastus teaduslikus mõistes, siis minu suureks rõõmuks, mida ma olen siis avastanud, on see, et ka teadlased ütlevad, et kõik, mis me oleme, me koosneme elektromagnetilisest energiast. Aga mis see elektromagnet energia muu on, kui see, kui miski tõmbab meid, eks ole? Magneti omades on ju tõmbumine või tõukumine. Ehk siis kas armastan, kas tõmbab mind enda poole või siis tõukub. Nii et kõik see maailm on tegelikult ühel põhimõttel. Milleks on siis? Meeldimine või mitte meeldimine? Mõnes mõttes, aga mõnes mõttes võime öelda seda, et armastuse olemus on muutumatu. Tal ei ole eelistusi, tal ei ole muud olekud, kui see, et ta lubab kõigel toimida. Ehkka me võime mõelda enda elus, et mis tunne see on, kui me kedagi armastame. Öeldakse nii, et kui me tahame, et keegi teine muutuks, siis me ei anna talle armastust. Aga kui me lubame kõikidel olla, nagu nad on, läbida nende õppetükke ja saata valgust, armastust, ükskõik missuguses kohas keegi parajasti oma arengus on, siis ka see inimene või see nähtus või sündmus jõuab tagasi armastuse energiasse ja ka kõige kriitilisemad olukorrad saavad laheneda läbi armastuse ja rahu kogemise. Minu hea õpetaja Peggy on öelnud niimoodi, Peggy Phoenix Dubrow, et armastamisel on kaks võimalust. Me võime armastada, kui keegi on armastusväärne, kui keegi tundub meile armastusväärne. Ja teine viis armastada on see, kui keegi ei tundu armastusväärne. Aga meil on võimalik valida mõlemad. Ja mida ma ise oma südames tunnen on see, et see, et me teise armastaksime, ei ole selleks, et me nende tegusid heaks kiidame, vaid me vabastame ise ennast nendest hinnangutest,
mida me oleme võib-olla tundnud teatavate kogemuste, teatavate sündmuste suhtes, mis inimeste ja hingede eludes on. Ja kui me ennast vabastame, siis me tõstame ennast kõrgemale tasandile, kus meie kannatused sõna otseses mõttes haihtuvad. Kus me ei peagi enam nendega tegelema, vaid vastupidi, mida rohkem ma olen näiteks ise enda elus olnud seisundis, kus ma teadlikult tulen ise enda sisse, leian enda südames selle rahu koha ja võimendan seda rahu läbi enda, siis sellasemel, et saata hinnangut või kriitikat kellegi teise suunas või mingi situatsiooni suunas, leian ma endas selle võime saata sinna armastust ja valgust. Ja mõnikord on need tulemused kohe nähtavad, mõnikord on läinud kauem aega ja on asju, millega siin universumis saab veel ja veel tegeleda ja armastust saata, et need eluaspektid ja maailmasündmused tõepoolest rahumeelselt laheniksid, aga ometigi need tulemused on väga selgelt märgatavad. Väga selgelt märgatavad, sest te mõistate, me ju ei ole mingisuguses tahkes ühes kindlas kuubikus siin maailmas. See maailm on väga õhuline selles mõistes, et me pidevalt vahetame paralleeluniversumid, missugusesse reaalsusesse me liigume. Ja vastavalt sellele, missugusesse reaalsuses ma olen ja missuguseid valikuid ma siin teen, vastavalt sellele igale valikule ma liigun järgmisele kogemusele, järgmisesse tasandisse. Kui ma teen otsuseid lähtuvalt rahust ja armastusest, siis ka see uus reaalsus, kus ma hommikul silmad lahti teen, saab mulle tuua täiesti uued kogemused. Mida see siis tähendab? See tähendab seda, et lahendused olukordade, situatsioonide, vabanemised keerulisusest, blokeeringutest on silmaga nähtavad ja reaalselt kogetavad. Kõrgemas vibratsioonis olles oleme ka hästi ühenduses oma kõrgema mina, ehk armastava minaga, mis tähendab seda, et meil on lihtsam armastada. Ja see on nagu selline naljakas kogemus, kus tõepoolest, mida armastavam ma olen, seda rohkem armastavaid kogemusi ma ligi tõmban. Ehk mul on lihtne elada voos, mul on lihtne elada enesekindluses, julguses, selges eneseväljenduses. Aga kui energiatase on madalam, armastamise võime on millegi pärast blokeeritud ja nendest blokeeringutest võib täiesti teha eraldi video. Need blokeeringud takistavad seda mõnusat energiavoogu. Need võivad olla siis meie uskumused või ka õpitud hoiakud, mis tahes liiki, ütleme, mürgid siis. Näiteks ka füüsiliselt, kui süüa toitu, mida keha ei suuda omastada, võivad kehasse jääda jääkained, siis ka see võib põhjustada tegelikult ka meie mentaalseid blokeeringuid. No kujutad ise ette, kui sul kõht väga valutab, kas sul on lihtne mõelda armastavaid ja helgeid ja sooje ja loovaid mõtteid või on sellel hetkel mõte, oh kui raske, oh paha, miks ma pidin seda tegema. Ja tekib selline nagu allapoole liikuspiraal, kus meil on võibolla keerulisem ja rohkem väljakutseid paku tagasi sellesse meeldimise voogu tulla. Kui me sellest meeldimise voost räägime, siis üks hea viis tegelikult tasakaalustada on valides seda seltskonda, kus me viibime, sest see on väga sügavalt meid mõjutav. Ja siin kohal on sellel ka veel kaks aspekti, mitte ainult see, et me ise saame mõjutatud sellest seltskonnast, kus me viibime, aga tegelikult me mõjutame ka ise oma olemusega igat kohta, igat inimest, kellega me suhtleme ja ka tegelikult igat
eluvaldkonda, millele me mõtleme. Nii et see annab selles mõttes üks suure vastutuse mõlemad pidi, et vastutus valida seda seltskonda, missugust infot me endasse sisestame, milliste kaaslastega me aega veedame ja teisest küljest ka jällegi vastutus selles suhtes, et missugust vibratsiooni me ise oma maailmale, oma universumile, oma kogukonnale läbi oma tegevuse kingime. Ja see ei pea tähendama seda, et me oleme kogu aeg hästi ninnuna ainult ja räägime ainult roosadest pilvedest. Vastupidi, ma usun, et puudutada väga selgelt ja väga otseselt ka neid teemasid, kus on nii-öelda vajakajäämisi, mis on kriitilised teemad. Et see on üks väga oluline oskus jagada ka oma partneriga, oma perekonnaga neid kogemusi, nii nagu me seda tegelikult tunneme. Et ükski teema ei ole tabu, on need siis teemad, mis panevad meid naeratama rohkem või on need teemad, mis panevad meid ka vahete vahel sügavamalt enda sisse vaatama ja otsima oma kõrgema mina ühendusest lahendusi. Mil moel mina saan parimal moel selle teema lahendusele siin maailmas kaasa aidata. Ja loomulikult siis ka see suur ja õnnis teema, milleks on armumine, siis ka selles, kui me räägime armumisest, on üks oluline aspekt, mida minu arvates võiks läbi mõelda. Nimelt inimesed sageli, kui armuvad ja ma ise kaas arvutud olen seda kogenud, tekib tunne, et äkki see ongi see suhe või äkki see ongi selle jaoks, et nüüd saada lapsi ehitada perekond või mis kellelgi, mis iganes kellelgi see suur unistus seoses armastuse jagamisega oma elus on. Siis mida ma olen tähele pannud on see, et armumised ei ole ainult selle jaoks, et me nende inimestega hakkaksime peret looma või kuidagi pidi ka intiimsel tasandil koos olema. See ei tähenda, et me peaksime iga ühega, kes meile tõesti sügavalt meeldib, hopsoodisse hüppama või mingisuguseid suuri tulevikuplaane tegema, vaid ma soovitan enda südamest järele vaadata. Küsidagi oma südamelt, milleks see armumine mul antud on. Et ma olen täheldanud, et armumise mõte on selles, et universum seob meid selliselt nende hingedega, kellelt meil on midagi õppida. Ja on need õppetunnid siis lihtsad ja roosad ja kullakarvalised või on need õppetunnid okkalised ja hoopiski õppetunnid ka selle kohta, kuidas oma mõistus ja süda mõlemad koostöösse tuua. Ehk siis ka selline füüsiline tohutu energia või siis ainete pilv, mis meid võib sisemiselt üles kütta, võib tähendada ka hoopiski seda, et meil on aeg õppida oma mõistust kuulema. Et kui me tunneme, et tegelikult see inimene ja see olukord 100% meiega juhtimisest, et tunded, kehakeemia, hormoonid võivad hakata möllama, siis on see ka võib-olla õpetus, kuidas öelda ei või kuidas ümber mängida need aspektid, ehk siis ausalt rääkida, jagada selle inimesega seda kogemust, et vaata, ma tunnen sinuga seoses sellised tundeid, aga mul on siin juures ka sellised kummalised kahtlused või hirmud või tunnetus, et näiteks see lugu ei ole täiesti puhas või mingi aspekt vajaks ülevaatamist või mis iganes. Ma usun, et armastus on tegelikult meie väga hea õpetaja. See meie tõeline olemus õpetab meile, kuidas me saame endas välja arendada ka teisi meisterlikus omadusi, nagu seda on ka näiteks tõde, siirus, kohalolek, austus, suuremeelsus, alandlikus ja nii edasi. Ehk siis see armumine ja armastus ei ole lihtsalt selleks, et kuidagi ennast ära kaotada ja täielikult sellest igapäeva elust kuidagi lihtsamal moel välja päästa, vaid vastupidi, ta annab meile jõudu
annab meile ainest, annab meile inspiratsiooni selleks, et me saaksime endas välja arendada erinevaid meisterlikkuse tahkusid. Nii et tõesti minu soovitus on see, et tunnetada, et armastus on minu tõeline olek, seda ei saa minult mitte keegi ära võtta. Mida rohkem seda endale igapäevaselt kogeda lubame, seda tugevamaks see mis muutub ja me muutume just kui ankurdunuks oma tõelisesse olemusesse. Nii et mitte ükski elutorm ei saa meid täiesti rivist välja viia. Isegi kui tulevad väga suured väljakutsed, siis oskus leida see sama pehmus, sõbralikus, leebus oma enda südamest aitab meil kõigega toime tulla. Ja teiseks, et ka vaadata, miks need meeldimised meil elus on, mis on, kas need armumised ja need harjumused on meid toetavad, meid jõustavad, kas need aitavad meil järjest enam olla loomulikult meie ise või me oleme kunstlikud, kuidagi ebaloomulikud ja püüame meeldida kellelegi millegi jaoks, sest me tahame midagi saavutada, et kas see armastus on siiras või me mängime mingisugust mängu. Seda aspekti saab igaüks ise endas kaaluda ja vaadata, kus tasandil tegelikult elada tahab. Aga minu tunnetus on see, et ülivõimas jõud kaasneb sellega, kui me lõpetame selle meeldida püüdmise ära ja mõnes mõttes lööme sellele käega või mõnes mõttes isegi võime tunda sellist nagu tülpimust või vihastamist või nagu mõne inimese elus see käib tõesti suure krahhi, nagu loobutakse tööst, mis enam ei meeldi või suhtest, mis ei sobi, siis tegelikult see töö või suhe võibolla aitaski meil just nimelt mõista seda, et kes me tegelikult olla ei taha ja ei olnud süüdi ise töökohtega see kaaslane, kellega me koos olime, vaid tegelikult meie enda valik, kui me valisime elada mitte täielikus tões, siis see tõi endaga kaasa teatavad kogemused. Ja nüüd, kui me valime elada täielikus tões, täielikus ise enda olemises, ükskõik, mis teised arvavad, siis me muutume oma olemuselt vabaks. Ehk siis see sama armastus, mida me oleme oodanud väljapoolt, kui me leiame selle enda seest ja lihtsalt näitamegi välja, vaat mulle meeldib nii riides käia, mulle meeldib nii käituda, mulle meeldib teha selliseid videosid, mulle meeldib rääkida just sellistel teemadel, siis me tõmbame ligi just neid samu inimesi, kellega meil on sarnane vibratsioon, ehk siis me saame elada järjest suuremas armastuse energias. Kui me püüame väga palju elada teiste järgi ja teiste jaoks ja see läheb meie enda sisetundega vastu, siis võib tekida selline südame sulgumise tunne, mis võib endaga kaasa tuua sellise just kui kuivuse, tüdimus, väsimus, ei viitsi enam midagi ette võtta, entusiasm kaob, kaovad sellised väikestest asjadest rõõmutundmised, mis on tegelikult just see elumahl, mis ju on väga meeldiv, miks me siin planeedil siis oleme, ei ole ju selleks, et me siit üritaksime ära põgeneda, kuigi mitmed ütleme siis õpetused või usundid või liikumised väga palju suunavad sellesse, et lööge kõigele sellele maisele käiga ja nägemist kõigele sellele, mis on planeet Maa. Aga võibolla see on minu veel mitte küpsus, võibolla ma ei ole sinna maale veel arenenud, aga mul on tunne, et eriti suure tugevuse annab just see, kui me oma sisemusest ütleme jah kõigele, me lubame kõigel olla, me lubame endal armastada nii seda maist kui ka seda vaimset poolt. Armastame nii oma keha kui ka armastame oma hinge. Armastame oma elukaaslast, oma perekonda, armastame oma kogukonda, kui julgeme saata armastust ka poliitikutele, inimestele, kes on eksinud oma sisetunde vastu, võibolla kurjategijad, julgema armastada männipuid, julgema armastada nurmenukke, aga julgema armastada ka roose, mis on väga okkalised. Nii et see julgus armastada, ma usun, annab sisemise vabaduse. Ja see on see, mis toob meid meie tõelise olemuse juurde, milleks on piiritu, tingimusteta
olemas olemine ilma midagi endale keelamata. Ja seda ma usun, et see ongi see tõeline essents, kes me päriselt oleme. See, kas see kõik toimib sinu jaoks või kuidas see on senini sinu jaoks toiminud, seda sa saad vaadelda läbi enda sisevaatluse. Aga mida ma soovitaksin, kui me räägime siin juures armastusest, on see, et me kohtleksime ise ennast ja oma mineviku mina, oma senist mina samuti armastusega. Ükskõik, mis moodi me oleme oma maailma varasemalt näinud, kogenud või missuguseid energiasagedusi loonud. On hea teada, et meil on võimalik igal hetkel uuesti valida ja justkui sündida uuena, nii nagu fööniks. Langeb tulle, tunnetab oma vanu süütundeid, häbisid, raskusi, karmust enda vastu. Põhjani välja, puhastub nendes leekides läbi kaastunde, öeldes, aga mis siis? Mis siis, kui ma vanasti käitusin nii, nagu mulle tegelikult ei meeldinud? Mis sellest siis on? See ongi tingimus, et armastus, kui me suudame endasse selle sageduse tuua, öeldes, aga mis siis? Mis siis, kui ma eile ütlesin selliseid asju? Mis siis, kui ma üleeile mõtlesin selliseid asju? Aga täna, just siin ja praegu, ma võin valida uuesti. Ja minu kogemus ütleb seda, mida rohkem me suudame olla rahuseisundis. Mida rohkem me lubame endal lõdvestuda tegevuste vahepeal. Mida rohkem me lubame endal kogeda seda, mida me tõesti kogeda armastame. Seda suuremaks muutub meie armastamise võime ja mida suurem on meie armastamise võime, seda vabamad me oleme. Ja see on just see, mida ma sulle soovin. Vabadust armastuse energias, kallis teekaaslane. Olgu su teekond täidetud imede, äratundmiste ja julgusega vaadata kõike armastuse silmadega. Namaste.